Agartala o nok bara tongma jagao hor kuthugo bom rijakma bai ur nangjak Kunjubon amchai. Mwlang chalaijak joto nok bara tongnairok. Tripura hasteni jotoni sep kaham kuk gwnang thai wngkha Agartala. Yaksi yagrani borokrok bwsano kuchuk kaham rwng phwrwngna bagwi pori riphaio Agartala o. Phiyaba Smart City Agartala o tabukbo sikirijago bwtharna bagwi bom rwjago nok bara tongnairok. Abo hai mangpili kasai phaikha pha salni hor kuthugo Agartala Kunjubonni Malancho Nibas dokholo. Khitish Das mungwi khoroksa borokni nogo bara tonglaijamani khorok 13 hai nukhung. Phiyaba sabo bo samung sitra tangnairok bom khitarkha nokni walo. Abo bai walni pipe rok chowi thangbaio. Hor dipor jorao tomungno phataro ongkhorjak wngkhe langma ari khamu. Phiyaba kisani bagwi deramung kotorni katikha. Miya horo, sinoro horo tei 5 minute bai khe 12 rok wngano. Hinkhe chwngbo thuya khu, thuya khu bolte ang thukha, ani bwsa pori tongo, ani bwsani final exam choli tongo, 12 final rinaibo tongo, madhyamik final rinaibo tongo sinoro. Hinkhe chwng oro 13 poribar kao. Miya horo at kaisa 11:45 ta tei 5 minute baki o. Bom sini oro phai khitar kala ham paikha norok nai manwi oro khitar jak. Chwng jotono kirilai asongkha wngwi kene khe jogajog nani mane jogajog nai phone khailaiwi. Chwng ongkhorwi nailaikha boro tamo wngkha chwng jotono ongkhorwi phailaikha. Ongkhorwi phaimani bolte ulo hwnkhe chwng nukha oro bom rijak oro manwi kwbangma rijak mankha. Tarpore hwnkhe chwng malikno call khaikha, malikno call khaikha, malik ha khana, malik bo phai call khai khana thana, thanani borok phai nai mwthang rok phaiwi borok inquiry khai phaikha, inquiry khai hwnkhe chwng aphuru bo sakha. Mane o bom riwi ko bo hai, bo hai, bo hai borok phai swkang nai thangkha tei phai borok a manwi no thumwi twlang phai bwkha. Chwng aphuru hwnkhe chwng kai chwng bo sangbadi rok sana chwng bo bujimaya chwng to nervous wng tongo. Chwng to tabuk sabo khaikha sabo khaiya chwng to saimaya chwng to oro political khaiya chwng to bwsa porna se phaio. Bwsa porina bagwi chwng phaimani se chwng tabuk chwngno oro malik bo kwrwi borok saimana je rwnai rok malik to kwrwi malik to 26 tarikh no thangkha. Thanai mas ni 26 tarikh o bo Kolkata thangkha. Hingke chwng oro chini Tiprasa mang se 13 poribar tongo. Hingke tabuk borok chwngno Tiprasa hinwi da khaikha na malik ni mokota tongkha mane bini dusuman no tong chwng to kebo dusuman kwrwi chwng to oro bwsa porna se phaio. Hingke chwng abono tabuk kiri laijak chwng oro kiri lai tongo chwng mane chini safety se kwrwi chwng tabuk bo jaga tongnai. Chwng bwsa chini bwsa exam o choli tongo chwng tabuk bwsa to borok tongwi chwng exam ri talangnai. Hingke chwng abo kiri tongo, abono tabuk chwng kiri lai jotono asongkha wnglaijak, chwng tini hopung ma thulaiya. Jotono achugwi tonglaikha hopung aino, tamo bongno tamo songno chwng abo bo, chwng ekdom khunju kai achuknai jotono call phone mang twi ready wnglai ma tongkha. Mane kene khe ke wnglayawi chwng jotono juk khlaiwi achugwi ma tongkha, chwng tobo tini hopung aigena, hor aigena, tarpore chwng di sonna lai khana phung aige. Hingke obo hai hingke chwngno malik bo ta phone rok kunu kok the sale chwngno malik no sarkha malik police simi naimwthang rok hoka aboni bade malik chwngno chini kaham hai kunu kok saya. Chwng oro Agartala bwsa porina phaima je chini bagwi chwng tabuk safety kwrwi hinwi hinmano. Chwng tabuk oro chini Tiprasa kwbangma nugwi de borok chwngno bum khitar riphaikha naki tam khaina bagwi riphaikha. Chwng tabuk bo abono tabuk kiri laijak chini bagwi kunu mane safety kwrwi chwng chini bagwi chini bo jaga tongo chwng safety wngnai chini kunu jaga kwrwikha chwng Agartala bwsa porina phaima je chwng oro phai bum phai khitar phai khitar riphaikha chwngno. Hingke chwng para o bwsa porina bo para bo chini bo college kwrwi, school kaham kwrwi, English medium kwrwi, chwng oro Agartala bwsa phwrwngna phaima se, tabuk bwsa phwrwngna phaima se, borok chwngno bum khitar sikiri kalang thang baio. Hingke chini bagwi tamo safety tong, je sao tabuk political party je jara je khai tongnai, sorkar khai tongnai, borok sao smart city Agartala hira rajyo hinwi sao, hingke tam hira rajyo wngkha tabuk tribal ni bagwi to hamya khai, tribal nugwi borok chwngno khai gana, chini oro to 13 poribar family Tiprasa mang. Hinkhe chwng abo saimaya tabuk, chwng to kebono chwng saimaya, sabo jani khaikha chwng abo saimaya, nobo nukya chwng, chwng bum perma pore chwng jotono juk khlai call khai ongkhor nailai chwng. Hinkhe tabuk tamo sanai chini bagwi tak safety kwrwi, tabuk je sorkar tongnai, bortoman sorkar tongnai, bo to sao oro smart city bo, smart city bo no hino, smart city chwng tak saimaya. Bo sao onok tingnai kaham pahari rwngbai kaham khaina, amo khaina, chwng tabuk Agartala phai bwsa phwrwng tongbai chini oro phai bum khitar khlai, tini tei kaisa nogo thang khitar manwi borok. Hingke chini Tiprasa rok to bwsa porina bagwi phwrwngna bagwi chwng Agartala se ma phai, para o to chini kunu kwrwi. Chwng sudu Agartala hinwi kaisa muchungwi phailai, mane bwsa no munchu khainani, bwsa no lekha pora khainani, chwng amo bagwi phailai ma se. Chwng no phai tabuk obo hai khe bum khitar kalang phaikha, tak tei kaisa jaga thang borok khitarwi mano. Chini borok je jaga kwbangma tongo, ah jaga phano khitar mano, chwng hin mano tabuk chini oro 12 poribar, chwng 13 poribar chini borok mang. Hingke chwngno no borok hamjak wngwi no khaikha na chwng abo sai mano, mane sabo khaikha chwng abo khe saimaya, tophano eka aswk no ta kok. Hingke norokno tini kok Tipra rokno hambai ma rwo, norok chwngno support khaimani bagwi, norokni buphuru chwng ta borsa, norok tabuk joto kaham phaiya, norok jasai khai naidi, abono ta. Police rok tamo sa? Police rok kono saya, police rok sudu sai kwlangkha norok jodi baire tongkha hinkhe norok mane jeba mungsa wngkhamu, onek nong bagwi hamya wngkhamu, abo hai borok aswk simino sai kwlango. Norok nok bising hap tongmani bagwi norok kisu wngliya, abono bo abo aswkno borok santona ri kwlang tei kunu salaiya tei borok. Naituknai rok bo. Naituknai rok borok kunu saya, borok phaikha bus saka, borok swi kwlangkha, nai twlangkha, ulo thangkha borok emni khe puila phuru khe borok a perma rok susu khode twlangya. Ulo taisa phai je borok abo je a bum permani abono thumbui chwngbo thumbui help khai no rohorkha. Iko help khai borokno rohorkha chwng photo bui narwkha. Hinkhe iko tai baki tini phung ai mankha chwng iko tongo norok photo bui twlang mano hai da. Miya horo ulo police bo phaikha. Horo police phaikha, horo police phaikha bolte 12:30 rok baji khana. Hinkhe chwngbo nervous hai miya chwngbo nophangno swkang jano kha nophangno saman pore nophang pathokha ta iko abo hai. Koi bosor romwi tongo norok oro bara? Chwng oro tongo, baksa tongo 10 bosor kajak, baksa tongo 5 bosor kajak, ang khe to 2018 o, 17 phaio. 17 phaio, iko tabuk ang tabuk 23 choli tongo, prai kakhana, iko 5 bosor. Swkang rogo obo hai rok agi Swkang rogo wngkha bolte 18 waisa le wngkha. Abo chwng oswikar khai miya. 18 wngkha ma nophangni gari bokhok kwlang jakha. Kendo nophang chwng to bara naiphuru chwng nophang CPM khai hinwi sai miya. Tabuk se chwng CPM khai hinwi sai mano, nophang CPM khai hinwi. Hinkhe abono tabuk mane nophang no chajak da khaikha na chwng Tiprasa nugui da khaikha abo chwng sai miya tabuk tang norok jasai khai norok chini bagwi help khaikha help khai rikha tabuk. Elakani lukurok le phai norok kunu santona rw phai obo hai. Elakani borok rok phai nai thabai kunu santona riya norok ta kiri di ta laji di chwng tongo obo hai kebo santona riya. Hinkhe tabuk norok je oro aswk khe bara tongmani agi o ghotna wngo tak bo wngo hinkhe tam bomo hai uansugwi tongo, oro tongnani uansuk tongkho na tongliya? Ini tongliya, chwng onyo jaga nok bara nai nai sini, abono chwng abo oro tongwi sini safety kwrwi, phiya aro thangwi bwda atwi hingno, chwng abono ma kiru tabuk. Mane chwng oro tongwi atwi, chwng bo jaga tongwi chwng abono kirijak tabuk. Hingke chwng aro thangbo chwngno atwi khaikele, hingke chini bagwi tam safety tongba? Chini bagwi safety kwrwi bwle. Chwng tini oro ongkhorjak hingke chwng thwisi thwisi thwikamo, jeb kaisa le dera khamung. Ba jotono rwjajak bwle, yang rok pathor rwjajak, wngo khili rwjajak. Kaibwswk rikha borok bum? Kaibwswk rikha, kaisa no riwo, ani bwsa hwnkhe puila sao, ama kainwi khwnakha, kaisa hwnkhe hakchal khe khwnao, tei kaisa hwnkhe gana khe khwnao, ani bwsa hwno ama mo sat saka se rikhana, sat saka se rikhana, chini nok bai phaikha naigidi, gura bura joto kwlai phaibaikha hinwi song. Acha, o gana gini o club rok to tong, club bai nong somporko bomo hai? Club to chwng to club no to Durga Puja chada, bosor bosor no ri tongo chwng Durga Puja chada, oro Kunjubon club o ta, chwng borok no. Norokni kaham hamya jora chubanai rok hinwi sajak tongo bwle? Sajak tongo, chwng tongo, kuno osubida wngya hinwi borok sao ta. Hingke tabuk to club o ghotna sa saikha norok? Chwng saya ko, chwng sanani chwng ta, mane sai simi chwng nervous wngjak, chwng kiri laijak si. Sabono sakha hamno, sabono sawi tam kangno chwng sai simi ya. Police rokno alada kuno likhito case ridi rok hinwi borok sai kwlangma rok tong? Saya, saya, kuno saya. Na norok rwnai da? Rwnai to bolte chwng tabuk abono tam khaikha hamnai chwng to sai miya, chwng obo hai waisa sago bo kwlaiya ko. Chwng sago mango kwlaiya ta. Nongni logi o khe chwla bwsa rok kwrwi da ba bwsai song rok kwrwi da? Ani chini bwsai song kwrwi, chwng oro bwrwi rok mano mota moti tongo. Hingke oro emne TSR khainai, India Army khainai, Assam Rifle khainai, mane police khainai, obo hai family mano bisi tongo. Bwrwi rok mano bang, bwrwi rok mano sob somoi tongo tei besi. দেখো। না, আপনি কোন নেক্সট? না, না, আমি তো কই যাচ্তাম না। আচ্ছা, কি ঘটনা হয়েছে কইতে পারেন না? না, আমি রাতে ঘুমিয়ে আসছি। আপনি বাড়ি কোনখানে? না, না, আপনি কই ভাড়া আছেন? কই ভাড়া কোনখানে? ও, দোকানটাতে না? আপনি কইতে পারেন না কালকে ঘটনা হয়েছে? তো ওখানে দেখে কি মনে হইতেছে? মনে হইতেছে যে এটারও বোম মারছে। তো কি উদ্দেশ্যে করতে পারে, কোন কারণে? বুঝতে পারি না কি উদ্দেশ্যে। আগে আপনি তো অনেক দিন ধরে থাকছেন এখানে, আগে কি এরকম ঘটনা হইতো? আগে এমন কোনো ঘটনা হয় না? আচ্ছা, তো আপনি কি করেন এখানে কাছে? দোকানদারি করি। আচ্ছা, আচ্ছা। কি দোকান? মিষ্টি দোকানদার। মিষ্টি দোকানটা আপনার? আচ্ছা, ঠিক আছে, ঠিক। আপনার নাম কি? শীতল মজুমদার। ঠিক আছে, আপনারাও তো মানে এলাকায় এমন ঘটনা হইলে তো একটা মানুষ বিভ্রান্ত হয়, তো আপনারা এলাকায় কি শান্তি চান না? শান্তি চাই, শান্তিভাবেই তো থাকতে চাই না? তো এমন ঘটনা হইলে কি শান্তিতে থাকতে পারবো বা শান্তি কি মনে করা যায়? ও, কিতা কইতাম কয়, তো করার নাই তো। তারা তো দুর্গা পূজা চান্দা, এই চান্দা, এই চান্দা সবাই দিতেছে। ভাই, এমন করবো কেন জানি। আচ্ছা।